សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Cambo ST ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបនៃការលេងទៅលើ Hero Fenny ដោយសារតែវីដេអូមុនខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើមកច្រើនហើយដែលតាក់ទងទៅលើ Hero Fenny ហ្នឹងតែខ្ញុំនិយាយអំពី Buff ហើយនឹងរបៀបនៃការបាញ់ខ្សែជាច្រើនប៉ុន្តែនៅមានអ្នកខ្លះគាត់នៅ Comment ថាគាត់អត់យល់សោះអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងខ្ញុំសម្រេចចិត្តថានឹងធ្វើត្រឹមតែរបៀប2ខ្សែនិង3ខ្សែប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំដាក់ enemy មួយនៅកន្លែងនេះសេនស៊ូហ្គេមចាណៃហើយគ្នា2ខ្សែគឺយើងបាញ់គ្រាន់តែអញ្ចឹងទេគឺយើងបាញ់ធ្វើមិនច្បាស់ឲ្យទៅមុខប៉ុន្តែនៅពេលដែលមាន enemy អញ្ចឹងតែយើងបាញ់មិនបានត្រូវហើយយើងបាញ់កន្លែងនេះហើយបាញ់កន្លែងនេះទៅយើងនឹងប៉ះហើយប៉ុន្តែបើសិនជាយើងចង់ប៉ះខ្លាំងយើងធ្វើមិនបាញ់មុំឲ្យតូចបំផុតអ្នកនរអស់គ្នាឃើញបើសិនជាយើងបាញ់មុំធំគឺយើងបានចិត្តមែនតើអញ្ចឹងយើងធ្វើមិនបាញ់ឲ្យចិត្តហើយឲ្យត្រូវហើយលះទៀតអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកនរអស់គ្នាអាសាយកមក practice mode ចូលហាត់លេងអញ្ចឹងអ្នកនរអស់គ្នានឹងលះអាចនឹងលះជាងខ្ញុំទៅទៀតព្រោះអីខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកលេងពេលនេះខ្លាំងអីណាស់ណាទេគ្រាន់តែខ្ញុំធ្លាប់លេងវាច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំក៏អាចពន្យល់អ្នកនរអស់គ្នាបានប៉ុន្តែនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះគឺខ្ញុំអត់បានពន្យល់អ្នកនរអស់គ្នាអស់ក្បាយអំពី buff ហើយនិង playmaker អីទេអញ្ចឹងអ្នកនរអស់គ្នារៀនតែ2ខ្សែហើយនិង3ខ្សែទៅដឹងតែថាយើងរាប់1ហើយ2យើងបានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្សែទី1ដែលយើងចេញទៅហើយគេចេញទៅហើយបន្តមកយើងទីខ្សែជាប់ទីຕົកមុនលក្ខណៈថាយើងត្រៀមទុកមុនហ្មងហ្នឹងហើយកុំឲ្យធ្វើម៉េចបាត់ខ្សែសោះមែនលក្ខណៈថាយើងទាញហើយចាំរនឹកទាញមួយទៀតឯងឥឡូវបើយើងយល់ពី2ខ្សែយើងហោះទៅកាន់លេឡាគឺយើងហោះបែបហ្នឹងបាត់ទៅដល់មែនអត់អូខេបើសិនបើ3ខ្សែវិញយើងមិនបាច់ហោះទៅអញ្ចឹងឯងយើងហោះបែបនេះក៏ទៅដល់ដែរយ៉ាឥឡូវខ្ញុំបញ្ចូលអ្នកនរគ្នាហេតុអីបានអញ្ចឹងឥឡូវខ្សែទី1យើងបាញ់ទៅហ្នឹងហើយខ្សែទី2យើងបាញ់មកហ្នឹងមានន័យថាទិសដៅហ្វេនីនឹងមកហ្នឹងសេនស៊ូហ្គេមចាណៃសយើងរាប់អាខ្សែទី1ហ្នឹងយើងកាត់ចោលបន្ទាប់មកយើងរាប់អាខ្សែទី2របស់យើងហ្នឹងជាខ្សែទី1វិញណាហ្នឹងហើយហើយបន្ទាប់មកខ្សែទី3យើងរាប់2វិញហ្នឹងមានន័យថាមកអញ្ចឹងបើយើងកាត់ខ្សែទី1ចោលហើយយើងរាប់ខ្សែទី2ថា1ហើយរាប់ខ្សែទី3ថា2យើងនឹងមកទិសដៅហ្នឹងឡើងនិយាយតែតែងាយតែម្ដងបាទចង់តឡាន់អូខេយ៉ាគឺបែបហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំដាក់ទីទៀតខ្ញុំដាក់ slow motion ឲ្យអ្នកនរគ្នាទស្សនាអូខេឥឡូវយើងកំរាប់អាខ្សែហ្នឹងយើងរាប់មួយនេះវិញ1 2យ៉ាគឺបែបហ្នឹងឥឡូវម្ដងទៀតនៅខាងលើណ៎អ្នកនរគ្នាយើងរាប់ខ្លួនឯងទៅគឺយើងកំរាប់អាទី1ហ្នឹងឯងសោះកំរាប់អា1នេះហើយនឹងអា2នេះហើយគឺយើង3ខ្សែយ៉ាគឺបែបហ្នឹងគឺយើងហោះហើយយើងទៅគេ enemy ហ្នឹងយើងហោះបុកអញ្ចឹងទៅវិញទៅមកទៅវិញទៅមកទៅជាយើងមកអ្នកនរគ្នារៀនហោះទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងសិនទៅកំអារៀនពីរបៀបហោះ spawn them wall spam អី wall spam គឺមានន័យថាយើងហោះទៅគៀកនឹងចាំងហើយយើងអូសខ្វោកខ្វោកខ្វោកខ្វោកហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថា wall spam អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាកំអារៀនពីអាហ្នឹងព្រោះអាហ្នឹងយើងត្រូវយល់ពី buff ហើយនឹងយល់ពី playmaker 1និង2អូខេឥឡូវទស្សនាការលេងរបស់ខ្ញុំដំបូងឡើយយើង up skill ទី1ហើយយើងទិញ jungle item យ៉ាខ្ញុំមើលទៅជូនេះដូចជាតំណងអត់លេងសោះព្រោះអីតាមពីគាត់ឃើញខ្ញុំយកហ្វេនីមកគាត់ដូចអត់សុវ័យចិត្តនឹងឃើញអ្នកលេងហ្វេនីដូចគាត់មានអារម្មណ៍ថាយើងលេងហ្វេនីអត់ល្អឬមិនក៏មិនអាចដឹងដែរអូខេយើង take back ហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវជួលេងវិញយើង take back ហ្នឹងហើយចាំយើងទៅជួយអាទូអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចដូរទិសដៅទៅខាងលើក៏បានដែរតែខ្ញុំភីច្រើនខ្ញុំលេងនៅ bot lane ហ្នឹងហើយខ្ញុំលេងនៅខាងក្រោមហ្នឹងបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកខ្ញុំទៅស៊ីមីនៀនហ្នឹងហើយទៅធ្វើការទៅ take grab ដើម្បីយកបានលុយហើយនឹង level អូខេឥឡូវយើង take crap ហើយហ្នឹងហើយយើងឆ្លៀតឱកាសចូលមក farm ខាងគេបានទៀតហើយបន្តមកយើងដើរ clear minion សិន
là hốt đó dương là về si dương đặt kia chẳng á, tôi thà thêm dương thời ca chẳng, ok thời ca là việc năng ấy chẳng dương thời chui á, nha ở đơn thương mà chứ nhìn tại ai tin cho đấy. Phía chơi là lấy min nè vô cái phê ni chẳng chẳng dương một bạn lên mình tên của ấy phê ni thời ca ho tới ba kia chẳng á. Hay bộ quát lên còn kịch pinitino chẳng như một bạn họ từ tam kèm của ấy là lấy server không ai dân ở lấy phía trở nè chơi lên trần ở đôi server nơi nơi sọc khéo nơi lạc là chia ở rộp nơi ấy vĩnh phía trở kia sơ lên kèm chẳng thì thay dân lên tức bắt trong cái lâu hiện xuống xuống lên chẳng bởi nè đọc nha ai chạy đôi server chạy ấy vui đôi server lên được khăn đồng tử và đấy nhưng mà chơi thế nhưng lên nơi server không ai bị chọn ba cờ lô chúng cá dương tâm một cái hero mà chẳng những ba cờ lô thùng mình chẳng ăn nha à là dương ôm map từ mưa chuồn mưa khi dương mưa ấy ok à là dương từ gì ở điều món mùi xanh mưa điều món ấy có sơ một cái rất đầy mà này à khi khơi nhé cứ một bã lên mình tên Fanny rồi tôi dương ho ba hãy chẳng ở đây ba bị muốn ở đây và hai phần nắng ngọt bà này admin all energy luôn là khả năng đi tại là Fanny cái update đời game nó cái kết tha mình đã chơi lên Fanny chờn chẳng nhẹ đã tập riêng Fanny riêng lên chẳng cứ mình này ra vào vã xe mẹo con mình đèn và con lập lên đi season môn máu bài chỉ con ai nhận mình là rộng tha hiện hiện xua là vấn đề energy mình lại cho lượn copy môn chẳng á để xa game cái update. Ok là nhóm ơ bảo vấy nhóm họ tử mình là kích luôn này xa họ tử một đoàn tiết mình ai đừng lại anh chị ok admin like đi này đọc nè họ tử bà panda phong ta RT chào chuột lên đi nhưng mà do đây là việc là không ai bao giờ cái này nữa vì để dừng giờ phê này chẳng có đi ở trong lên như vậy ok là dừng chui vào được môi sẵn yeah vision vision và hơn big vision mong này anh có hiện nay này đọc việc là dừng giờ phê này chẳng có bay chỉ giờ hero lên sao trời chẳng ấy có AFK cho này chẳng á nhưng ở vô đấy xong bây ta hero rank thông bên nạc rồi để biết là còn ạ dương lên phê ni chứ Rikon mà chat Rikon ấy chờn chẳng mà nhóm ở lỡ ở sư bàn khư video trên trời để xa ấy lên tới ba ta kê chê ba ta kê ấy chẳng hay phụ quát chô mà đó admin chui thêm đây nè thì quát cơ đập đi chat đi hay ta dương lên nhưng tục mà chót bà sân chỉ thêm dương ở chui phòng tôi chỉ dùng pro dùng ná cổ phá lên thì ở nha cái hai wall spam này rồi nha cái wall spam nó cứ phổ phá nè là energy xóa lươn mình đang wall spam mặt ọt đôi môn sao khi nhóm thọc lên phê vì muốn cứ ẩn chân này cứ energy rank nó cứ bị lang lươn mình đang mình đó là lang lang dứt hói hoặc ba cái hói ọt trong lang energy đi chẳng thua ai phê ní càng này bảo bả lên nhưng dừng không tham môn thôn đừng update nơi ngày một nắng ở đây energy ở lươn chẳng đi nói này nó thì tư dương khó tư vinh tư mỏ cho mấy ở bạc kia chẳng này ca lên bao giờ tư dương thương mấy phê ní rô là về lại ban môn kì ai lươn chinh kì ai lươn chinh kì mà là về vì là về lại chẳng tới dương càng này xuống lên này mình ta thưa mấy bạn đặt kèm mấy bạn môn phê giả phê đọc đôi chiếc tổng đọc mà này tí đọc phèm đọc một mùi này tí nữa cứ dân bạn đặt kèm nâng cho làm đồ ở chân nhà một và bà lừa vì nâng tới Maxman kì khoảng hói cứ bà bà mình tên bà bà trong phút phê đi lên mình tháp bà bà nâng chân nhà thế cứ bà bà lên trong phút hero phê đi nâng đầm đồ của anh Maxman khắng còn là dương hoa cắt đấy khoảng Maxman muối si trong của màn po này hay dương tình ai cọ cà phê của màn
có tụng chọc này. Chẳng mà nè đó khi trong vô vì phải đi cả này chứ bác. Nên là chia diêm lên cho mùi như dương này chẳng hả cũng còn lên mình này ai nha. Bởi lên mình này ai được nhôm chẳng. Khơi nhạc ba chân gác ba thêm hiện còn ba chân tờ. Tại nơi tầm miên á. Miên nè cloud lên chẳng được thương nhiên. Đôi chu nằng chẳng có đặt lên chẳng. Bảo vạ mày tên bên khá là vạ lên và dương hiện lên được bốn đủ bốn cua ta lên mùi thêm dương em bay ơi ok quạt đường quạt đường chẳng chỗ xì mong tới là vậy ok quạt cơ tha phên đi cả mà từ gần quạt hiện đường ca lên được bốn đủ bốn dương lên mùi thêm dương và xem thì dương lên nhạc sơ lõ ở thêm dương chui gì chẳng dù dương à nhạc chẳng dương là nguyên rệt hệ rô là ngay chẳng vì lõ thì mặt bạn đặc chật lên nhá và xem thì dương lên từ bốn hay dương lên mùi này anh tiết solo tiết khi chê phong kia ấy phong dương nặng chụp lên phê đi đợi anh ai mà dương nặng bọt bọt á ok lãnh cái lãnh xâm lạp ấy nhà rõ thế bây giờ buồn nó không xảy ra bụi quạt bài kết tha bụi nhóm rốt bà đây nhưng còn lại nó là xa ban si mình tèm rồi nhờ yeah, là ban gửi chân mùi ạ energy ớt láng xong rồi bớt láng ai những đơn giờ tôi si hà lấy những mùi thiệt bản tèm láng xong ok ở đây đi và ớt chu môi có phụ quạt hiện lên còn ba này ớt đúng đấy còn chơi lên này là còn không ai ở đây nâng là dùng khó tự xạ mơ mạch tay chất ngọt mà kê này nè khăn lên phê nghĩ dương thời ca thu sáp na đại smooth đại đa lươn hay internet bao dương có là hà đại và sân dị internet bao dương dư nâng cầu bà ra chân bà bà hero nó bắt đôi hero dành xí tại nhưng khơi nhạc của mình bị chấn trong ngày lên ai mơ chẳng trong ai vừa riêng chẳng có chi hiếm lên từ chân hero nó cứ đùm rỡ chân mình tên là nó đôi hero dành xí thì đôi granger đấy ấy từ sắp màu móng có lên ban admin call hướng internet đa lươn đa dư đây ô miss carbon mời bạn hello ní cứ thở ca từ sắp na đài smooth phong hay thở ca internet smooth phong hay bê khá đây bao dân hiện sắc sắc chân tiết liền ca tiết của bạn tại ngày những nhóm thua video năng chạy chung internet ở nghe hai bài dịch thua video khỏi tiết vì hero sinh sân 200 to khi ai phê ni lang quỳnh với ở lời nhóm thua là video phê ni chẳng về nhóm bài dịch thua lực khói bài dịch bơ mình ở đúng có Esmeralda này đây của sân ấy nhưng chân lên mà ta lên ở lo chẳng hạn là khi chân nhưng mà ở hiện toàn phư ở nhà đó như thế của ấy dương lên ở lo cũng dương từ thừa ấy kia mơ thích cành nè vừa rồi nhẹ lên tam dương nó cần là vò lại chẳng hạn chạm dương do là vì hero đang hiện cho bạn còn má chạm dương lên như còn mưa ok ồ kỳ trong web đại thơ rất khăn khó mà hiện tại để chui xem chồng liều món vai gì cốt slow mà tôi nè bạn còn một bọng trang chẳng ít tan còn ba. Yes. Nghe khứa nhà đủ cọt che lên, những cọt bọ mà chui bên viền lươn mình tèn. Nắng chui chặt nẹt lên chẳng, cứ lên ăn của tôi ở đây chẳng này. Tại được chú bọ ở tôi thế mình ta cọt chụp lên đem đo này rồi. Vẫn chưa record đây. Ôi ta khơi phê ní đang là muối muối mè rắm. Chọn là dơ hay đột đột đấy. Chọn là chụp lên, chọn là đưa mà chỗ mà vô là
chạm bên tới bật quạt lên đà hai con chuối kia chứ xuống âm mưu bạ lên cái phần này mana thế sẽ lọc mana energy đi chơi chơi được xí bởi chơi được xí dân chờ anh bán bằng tay thằng vi tình yêu là đối dương tình thịt bạp xin mời tới hai chị nhà cầm nắng được không mà vậy nhị ti trong một phần nắng ấy nhưng thời tập đá đi bà tốt dư chân năng tiếp ai những vi tình yêu của bà lên đầm đòn tại sao nàng lõi lên bà thêm khẳng kê đưa chìa mình mà xe mẹn đi kì mình thật phải thơ hay năng mê chính là dân phun chăm xì nà kì mà thịt bọc khăn đi ôi sờ rí lìa món nó bán tới chui đi phun chăm xì đi xem thì bà nói ô hà lây điện của bà mình đen hà lây mọ bỏ thảo mụ tôi quên những bắp đây nó bà nào bà nào dân clear khăn năng dân hay đặt thô rệt năng mùi chẳng từ từ bục Midland làm bấy chứ nè mọ mỗi lần mình nè mà tốt tí cho đặt mọ nhắc mời ta ủ hà lây mà chùi đi nâng bạn hà lây mới có bán hà lây mình được thích grab mới xin hay thân tốt hơn nè khi đã trên video và là trên nhật sư lươn chẳng hả đời xa nhưng lùi vô là phong ý phong là từ ta chọc thì đọc pin chẳng nhau thử ca họ sẽ là họ ấy riêng hay nhưng thời ca thưa ca phong ấy phong đã bay ở giờ lôi khla có mọi của bạn đòi nè tiền chẳng á chẳng xong tôi hôn nè nghĩa bà xanh gì trên video dự ồ mời chị này yeah nó mình đang gặp lại à là những chỗ tôi xin không thao rệt một đấy chỗ khuyên ba này nào thì mình là chân trên mặt kéo mình chân nhóm pho khi đâu thì hình dưới chích ờ hình dưới người ta nháy còn một cái nào mùi là sơ mình bê lên gàm chờ anh không chờ mưa nhóm là hai dịp pho khi đâu bây ngày dậy mùi rồi mùi có buôn ngày dậy mùi ấy chẳng của mời của bạn bởi dân khán phó dư và lỡ đưa dọn sơn mình nè chô mưa chờ hay ở mình đã lại chờ định môn tết để xa khán phó dư về hay bà nè tỏ kia cho ngay nhóm lên từ lơ hệ rô ấy xong của mình mà bà dân chỉ nhóm che lên từ lơ hệ rô năng đúng rồi bà nhóm chú bạc từ lơ hệ rô năng tích tuột đáy nhóm năng bởi hiện nè tỏ kia lên bà xin rạp nhóm đại hệ rô đại nhóm pro tỏ món kì tì muối pro nâng cư từ lơ hero Leslie hay từ tọa máu từ lơ hero mưu chất cư Aldous và tọa bị Aldous máu cư Esmeralda dạ là dân chô mà không năng mong đặt dương nhiên xe ra cảm tích luôn đây này cứ nhóm chân lên tờ mà hero nâng thể hình cho bảo Aldous, Esmeralda, Leslie hồi phê lý cư hero và tọa xong thì nhóm còn đặt lên là mấy thư video này bà lên không rang ấy dùng thông bóng nhưng mà hiền do lên gì còn ta thua video ấy chẳng nhưng ai lên ban chứ là dân chân nhà mong cái này học nhé thì tí bánh nắng dân bà đại thờ ấy về nì dạ thôi nhà học nhé o quân chồng bố ca tam đàn đô chân á thôi complete like nhằm subscribe YouTube channel bà nhầm phóng See you next time.